Donc, pardon, Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Donc, on va entamer dans cette vidéo l'étude d'un filtre passif. غادي نشوفوا la fonction de transfert, le gain en décibels, et on va faire une étude asymptotique et on va étudier le déphasage. On va étudier les cas où on est dans les hautes tensions et les basses, plutôt les hautes fréquences et les basses fréquences. Donc, Bismillah, réponse. Le filtre passif représenté. Étudier qualitativement le comportement de ce quadripôle en basse fréquence et en haute fréquence, tracé avec démonstration le diagramme de Bode asymptotique. Donc, première partie, la première partie, on a la fonction de transfert. Il y a la tension de sortie et la tension d'entrée. On a le quadripôle, on a une résistance en parallèle avec un condensateur. On a une résistance pour la sortie. On a la tension d'entrée. On a la tension de sortie. On a un condensateur. On a un courant I. On a une résistance. Donc la fonction de transfert, il y a Vs sur VE. Donc Vs, il y a le courant I. On va directement par le théorème de diviseur de tension, théorème de diviseur de tension. Supposons qu'on a la résistance. On a par exemple une autre résistance. On a R1, on a R2. On a la tension V2, on a la tension V1. Donc, le théorème de diviseur de tension qui dit que V2 sur V1 est égal V2, la résistance R2. Donc R2. Ou V1 كتحكم في هاد الزوج R1 و R2 لأن راه هي اللي قابضة كاع هاد لو بوان حتى لهاد لو بوان، يعني من هنا حتى لهنا، ولكن هادي قابضة غير هاد لي دو بوان V2. سي بون. دونك R2 sur R1 plus R2. C'est bon. Donc, on a VS sur VE, il y a R sur quoi? R sur la somme. هذه غادي نسميوها حنايا نسميوها Z RC. Z نسميوها ZRC. C'est bon? ZRC. Donc, R sur ZRC plus R. C'est bon? وهذه منين جاية؟ نقدروا نديمونطروها ماشي مشكل. دونك هنا باش نفهمو ماشي باش معليش واخا نقعدو غير في واحد ليطاب نقعدو فيها بزاف، اللهم نفهموها ونمشيو نكملو لي زيتاب الاخرين، ولا نفوتو عليها في الساعة وما نفهموهاش. دونك انا في نفس الوقت راني j'essaie de faire de résoudre l'exercice mais en donnant des explications des cours. C'est bon. دونك هنا هادي منين جاية؟ V1 شنو هي V1 هي هاد I، هي هاد لا طونسيون نسميوها هادي VR1، هي VR1 بلس هاد لا طونسيون V2. سي بون. كي تيقال بحال لي فيكتور، عندك هنا واحد لي فيكتور هكذا، وعندك واحد لي فيكتور هكذا، وواحد لي فيكتور هكذا. دونك هذا U1 وهذا U2 وهذا U3. نقدو نديرو حنا هاد U1 نجيبوه هنا، U1 نديرو ان بوليغون فيرمي، هنا U1 وهنايا U3 وهنايا U2. دونك U3 plus U2 تعطينا U1. هو نفس البرانسيب. دونك لا طونسيون V1 هي VR1 plus V2. V1 شنو هي؟ V1 هي I، هي I fois R plus fois R1 plus R2 qui est égal VR1 شنو هي؟ VR1 هي I R1 plus I R2. C'est bon.
و في دو شنو هي في دو؟ في دو شنو هي في دو؟ في دو شنو هي؟ في دو هي ار دو فوا اي. هاد الاي راه ماشي منا وجاي منا وفايت عليهم كاملين، راه فايت حتى لهنا. سي بون. دونك ار دو فوا اي، قلنا ار دو فوا اي. سي بون. دونك حنا عندنا هنايا واش غادي نستنتجو؟ نستنتجو بلي اي هي في دو سور ار دو، ومنا نستنتجو بلي اي هي، ها هي اي هي في ان على ار ان بلس ار دو. لأن علاش هادي؟ لأن هادي هي في ان. دونك في ان سور ار ان بلس ار دو تعطينا اي. ها هي من هادي ومن هادي، هاي نعاودوها كاع هنا. اي فوا ار ان بلس ار دو est égal à V1. Donc, I est égal à V1 sur R1 plus R2. C'est bon. Donc, عندنا I غادي ناخدو هاد العلاقة هادي وناخدو هاد العلاقة هادي، هي نفس لو كورون. دونك I تساوي V2 sur R2 est égal à V1 sur R1 plus R2. Cela implique que حنا قلنا بغينا V2 sur V1. Donc V2 sur V1 est égal à R2 sur R1 plus R2. هذا هو le théorème de division différentielle. C'est très simple. Donc V2 هاي عندها la résistance R2. V2 هاي عندها la résistance R2. و V1 كتبعها R1 و R2. Donc V2 sur V1 هي R2 sur R1 plus R2. C'est bon. دابا نمشيو نرجعوا لا فونكسيون دو ترانسفير ديالنا VS sur VE. قلنا VS sur VE. غادي ندير ستيلو نبدل يبان لي ما عرفتش نكتب هذا مزيان. VS sur VE à quoi est égal؟ قلنا est égal la résistance ديالنا R. VS كتبعها R sur la somme des résistances. اش عندنا هنا؟ عندنا ZRC، هذه سميناها ZRC plus R sur ZRC plus R. نزيدو نرسمو هنا لو شيما. R هنا عندنا C وهنا عندنا R. هنا عندنا VE وهنا عندنا VS وهنا عندنا R C R. سي بون. هادي VE يعني دونطري تاع الدخول وهادي تاع الخروج لا سورتي VS. سي بون. دونك راني شي خطرات ما كنديرش داك الخط، ماشي مشكل معايا. دابا غادي نشوفوا هاد زد ار سي. شنو هي زد ار سي؟ زد ار سي شنو هي؟ زد ار سي ديالنا هنا عندنا، راه عندنا ها هو ار وهنا عندنا سي. عندنا دو كومبوزون اون باراليل. دونك حنا ملي يكونوا عندنا دو كومبوزون اون باراليل كنديرو 1 sur زد ار سي est égal à 1 sur R plus 1 sur C. هذه منين جات عاوتاني؟ غنديمونطريوها حتى هي باش تمشيو فاهمين. دونك هنا عندنا R وهنا عندنا C. سي بون. هاد لو بوان عندنا لا ميم طونسيون. عندنا هنا UR وهنا عندنا UC. سي بون. دونك هذا إلي إكيفالون لواحد واحد لو سيركوي اللي فيه سيركوي إكيفالون اللي فيه زد ار سي. سي بون. وهنا عندنا واحد لو كورون اي. عندنا واحد لو كورون اي. سي بون. دونك هنا عندنا U سي à quoi est égal؟ هنا عندنا I1. I سي شنو هي I سي؟ I سي هي هنا عندنا I1 وهنا عندنا نسميوه I2. سي بون.
ان UC à quoi est égal UC هي I2 فوا هاد l'impédance ZC غادي نسميوها l'impédance ديالها ZC وهادي نسميوها R سي بون دونك UC هي I2 فوا ZC théorème d'ampère و UR à quoi est égal UR هي I1 فوا R وحنا نعرفو بلي لا لوا ديالو كتقول لنا I est égal à I1 plus I2 لو كورون اللي يدخل هو المجموع تاع لي كورون اللي كيخرجوا دونك هنايا شنو نستنتجو منه نستنتجو بلي I2 est égal à UC sur ZC ou U1 est égal à UR sur R وحنا نعرفو بلي UC est égal avec UC est égal à UR لأن هنا عندنا هاد لي دو بوان عندنا لي ميم طونسيون هاد لا طونسيون UR هي هاد لا طونسيون UC سي بون دونك UC est égal à UR وهنا عندنا غادي ناخدو نطبقو هنايا في هاد لو سيركوي نطبقو لا لوا تاع لا لوا دوم هنا عندنا I دونك لا لوا دوم في التروازيام سيركوي عندنا I U هنا نديرو لا طونسيون U نسميو واحد لا طونسيون U U est égal I fois ZRC c'est bon la résistance équivalente donc implique I est égal à U sur ZRC وهاد U هي نفسها هاد U هي UC هي UR donc avec U est égal à UC est égal à UR لأن هنا عندنا entre les deux هاد les deux points هاد le point وهاد le point هاد le point هو هاد le point donc هاد UC يعني نفس le courant U UC est égal à UR est égal à U c'est bon لأن هنا عندنا point A وهنا البوان B هاد البوان A هو هذا A لأن هنا عندنا غير واحد الخيط c'est bon دونك هادي est égal à UAB دونك هنا غادي كلشي يخرج هنا عندنا هذا I وعندنا I est égal à I1 plus I2 غادي نديرو I est égal à I1 plus I2 دونك I est égal à I1 I هي ديالنا هي U sur ZRC اللي هي U plutôt U sur ZRC est égal à I1 plus I2 I1 هي UR اللي هي U sur R plus UC اللي هي حتى هي U sur ZC لأن قلنا U C est égal à UR est égal à U ها هي c'est bon donc هنا غادي نسامبليفيو تولي لنا U facteur de 1 sur ZRC est égal à U facteur de 1 sur R plus 1 sur ZC غادي نختزلو بال U تعطينا 1 sur ZRC est égal à 1 sur R plus 1 sur ZC donc هنا ها هي 1 sur R plus هنا حقا ZC impédance ZC c'est bon نديرو impédance ZC un condensateur ولكن l'impédance هي ZC donc 1 sur ZRC هي 1 sur R plus 1 sur ZC donc قلنا حنا VS sur VE est égal à R sur R plus ZRC اللي هي 1 sur R plus 1 sur ZC و ZC شنو هي ZC l'impédance تاع الكوندنساتور شنو هي تاع الكوندنساتور شنو هي هي 1 sur JC oméga c'est bon donc 1 sur ZRC est égal à 1 sur R plus 1 sur ZC يعني 1 sur JC oméga qui est égal à 1 sur R plus J plus J C oméga sur 1 c'est bon donc on continue 1 sur ZRC اللي هي Z équivalent اللي هي 1 غادي نوحدو المقام تعطينا 1 ou 1 sur R plus JC oméga donc 1 sur ZRC est égal à 1 plus JRC oméga sur
R وحدنا المقام ضربنا هنا في R وهنا لتحت في R. On a multiplié par R ici, on a divisé par R. C'est bon? Donc 1 sur ZRC, il y a 1 plus JRC oméga sur R. Donc ZRC, il y a R sur 1 plus JRC oméga. C'est bon? Donc ZRC ديالنا il y a R. Donc on va remplacer ici. VS sur VE est égal R sur R plus ZRC. Avec ZRC est égal à R sur 1 plus JRC oméga. Ah, il y a ZRC. Donc VS sur VE est égal à R sur R plus R sur 1 plus JRC oméga, qui est égal à R sur R facteur de 1 plus 1 sur 1 plus JRC oméga. درنا R عامل مشترك غادي نختزلو به باش نتهناو منه. Donc VS sur VE est égal à 1 sur 1 plus 1 sur 1 plus JRC oméga qui est égal à 1. غادي نوحدو المقام هنا نضربو هاد 1 plus JRC oméga 1 plus JRC oméga plus 1 sur 1 plus JRC oméga. Donc VS sur VE est égal à 1 fois 1 plus JRC oméga sur 2 plus JRC oméga. لأن 1 sur une quantité sur une autre quantité هي B sur A. هاد ال B لتحت غادي يطلع لفوق. C'est bon? Donc VS sur VE est égal à 1 plus JRC oméga sur 2 plus JRC oméga. Donc la fonction de transfert ديالنا H ديالنا شنو هي؟ H هي VS sur VE. Donc دابا غادي نخليكم تمعنوا في هذا الشيء وغادي نصيفطو لكم دابا في اليوتيوب. ابخي ندير لكم ليتود اسامبتوتيك في لا دوزيام بارتي. دونك حاولوا تفهموا هذا الشيء مزيان، ولا عندكم دي رومارك ولا نعاودها باش ندخل لكم في ليتود اسامبتوتيك وديك تاع لي هوت فريكونس لي باس فريكونس. دونك بون كوراج، ان شاء الله هذا العام تفوتوا مزيان وتفهموا مزيان واخا هاد المشاكل تاع كورونا. حاولوا تعتمدوا على راسكم وحنا هنا نعاونكم. ومرحبا الا كان شي سؤال ولا على الراس والعين.